Ibá RNC News, aijja 2 tarík Februari 2015 cómbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Goto macór 3 taríkot hókuke insánor ekkán report. Ek haftar bútore duwá Kecingor maiyafua zulum gorí mari félaiyé. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto macór 3 taríkot hókukul insánor head office ottú ekkán report bair goijjé dé, ze head office san Amerikar mazé, zibá niki honó dec loi taalluk no raké, híba uggúa hás maiyafuaindór uggúa jomaat, bolke jomaat íbaye tamam duniyair insáni hókkor negrani goré dé uggúa jomaat. Ítara ekkán statement bair goijjé dé, 2014 mazé insáni hókkor babote hálot bicí hóraf dahá giyé Bormar bútore. Yíanor tofsil lekédde, 2014 mazé tokriban 20,000 ttu aró bec manúic nizor dec sáriyoré baár muluk zagói foijjé. 2 nombor mazé lekédde, 100 ttu aró bec manúicoré honó kosúri sára dóriyoré ziyól gólai aijjé. 3 nombor mazé becá-becí manúic ókkol bekosúr dóri dóriyoré kotól gorí félaiyé. 4 nombor mazé lekédde, siyasi koidi ziín niki beggúne eri diyé buli hoiyé, becá-becí manúic ókkol aijjó eri no de, baki táki giyói. 5 nombor mazé hás gorí Arkanor Rohingya Musolman ziín niki asé, iínor hók ekkáno adai no goré, mozlumin bicí dukkót zindigi gorér. 1 nombor mazé 2014 mazé ítarar há fiyar raiconoré hom gorí félaiyé, taalimor hálotor azadi no de, hás karbaror rasta bon gorí raikké, aiyón zonor ek farattú ar ek fara zonor mazé yó pabondi salai raikké. Ar 6 nombor mazé hoódde, Bormar dec hálot hóraf ónor 1 nombor zoriya óilde, Bormar decór bútore ze thóurgin niki asé, ítara hórtal goríbar cómot mazé endila hodún lofzó loiyóre nara laga de, ziínor zoriya manúicor dormiyanor mazé naittefaki foida gorí de, héndila hodún lofzó loi loi tará nara de. 2 nombor mazé hoódde, Borma hókumote ze sairgán kanun tar decór bútore banai raikké, híinor zoriya manúicor bútore becá-becí naittefaki ar hásot foida ór. Héçe bútore 1 nombor óilde, zodi ki honó uggúa kafere Islami dórmo yían sóhi de yían buzíyoré Islami dórmo kobul gorédde óile, manúic íbaré dórmoré kobul goríbolla ejazot no de. Azadi tour uore dórmo mutabek solonnán Borma hókumotor kanunor hélaf. Íte nuwa kanun banaiyé dé íba mutabek. 2 nombor mazé Rohingya Musolman ziín niki asé, iínoré gór duar bananor mazé pabondi di raikké. 3 nombor mazé uggúa morotfuaye uggúattu bec cádi goittó ejazot no de. 4 nombor mazé Mogor maiyafuain ziín niki asé, iín bos Mog baade oinno honó koume cádi goríbolla ejazot no de. Ar zodi ki honíkiye cádi goijjé dé óileyo, manúic íbaré 15 óite 20 bosór foijjonto ziyól mare. Uottí zedún niki hotá hoó giyé, iín beggún óilde dimokresi kanunor hélaf. Ziyánor zoriya decór hálot din bo din torokki ówa foittó de zagar mazé fissá zargói. Ar héndilla KNP ne KCNP ne mazé ze loráigún solér, e lorái iíno dimokresir kanunor hélaf. E hotágin hókukul insánor torfótti bair gorí diyé. Ek haftar bútore Borma hókumotor militariye Kecingor mazé duwá maiyafua ziín niki madrasar mastorni accíl, héndilla duwá maiyafuaré balazuri zulum goríyoré mari félaiyé. Uggúar boc accíl dé 20 bosór, ar uggúar boc óiye dé 21 bosór. Ab hókukul insane e hotán hoódde ze militarigúne e maiyafuainnún mari félaiyé, iín óiye dé hodún alemi mujrim ka bat rakhe. Ab maiyafuain hínolla buli cekayot gorá giyé Amerikar mazé, zeçé niki uggúa maiyafuaindór mustakil uggúa jomaat asé, ze jomaat óiye tamam duniyair maiyafuaindór hókkor tahafuzor hóbor raké. Ab hítararé Kecingottu hókukul insanor uggúa jomaat asé dé híbaye cekayot goijjé. Ab jomaat híbaye Amerikar wozire hárija Jon Keri foijjonto e maiyafuain mari félaiyé dé e hóborgín foóñsaiye. Ab Jon Keriye ekkán statement nelai diyé dé, hoódde añára ekkán hóbor faiyí dé, emailor zoriya Borma hókumotor militariye miliyóre Kecingor duwá maiyafuaré zulum goríyoré mari félaiyé ek haftar bútore. Ab Amerikar hókuke insanor ze uggúa jomaat asé maiyafuaindór, hítara dawa gorédde Bormar mazé maiyafuaindór ijjot loiyóre becá-becí kélar. Hétolla bóliyóre duniyaittú uggúa toftic gorédde, sáisiri gorédde uggúa faáthi di feçánnan becá-becí zorurot buli buzír. E hotán hóbor zanaiyé.